Iya. Kali ini kita mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa di mana pun Anda berada. Kali ini lagu-lagu dangdut oyak atau dangdut saluang, ya, dari album Batuang Perwira Bekasi, ya. Acara, ya. Acara di Perwira, di rumah makan Lubuk Batuang. Oke, ikutin saya. Kita akan coba memberikan hiburan-hiburan segar buat pemirsa atau penonton yang ada di mana saja. Oke, ikutin saya. Ko lah, Wi. Wi. Nak bawah lah. Ko lah. Nak. Di ateh sakali-sakali, nak bawah sakali. Eh, hei, hei. Galak kau, Bi. Santai, Mas. Baik, kali ini kita, Mas, ya. Baik, kali ini sebuah lagu berdua. Samo itam, ya, nak? Ndak, Bang, biar. Alah. Ndak rancak, biar. Alah, jalan barang ko. Selamat datang untuk owner kito udah, kan? Samo Uni. Ah, mamborong owner awak, Bang. Iya. Baiklah, amak-amak, apak-apak, etek-etek, kali ini saya akan berduet dengan Dewi Bunga, membawakan sebuah lagu. Apa lagu, Wi? Kambiang. Kambiang, eh, pacaran. Lagu kambiang bako. Udah, kambiang. Manusia ini, nah. Manusia. Apa baju, ah? Lain tak udah, manusia dalam rumah. Dah. Oke, kali ini sebuah lagu duet bersama Dewi Bunga akan saya bawakan yang berjudul Kambiang Pacaran. Kambiangnyo pacaran. Ndak mamak aja nak pacaran, lo kambiang bisa lo pacaran. Kok galak-galak lah? Mamak kurang lo baru kambiang. Sudah. Hei. Apa mamak kambiang boleh? Tengok dalam siapa? Iyolah. Kambiang den kini lah pandai pulo pacaran. Ayo kambiang angkek inyo bacinta. Jande. Ade. Kambiang den kini lah pandai pulo asoy-asoyan. Ayo kambiang angkek inyo berdua. Ya. Ada yang bersumpah, kambiang angkek dalam kiri. Inyo kambiang den ancak mandi. Kambiang kito dikawinkan saro. Mambuek sakik kapalo. Kambiang den kini lah pandai pulo pacaran. Kambiang angkek inyo bacinta. Ajo kambiang udah saketek indak basabar. Udah kambiang lah nan mahal. Hei, kambiang den kini lah pandai asoy-asoynyo. Asoy. Kambiang angkek inyo berdua. Ajo kambiang angkek udah jan maanteh angan. Iyo lalu kambiang den diciboknyo. Hei, nan basumpah kambiang angkek dalam kiri. Inyo kambiang nan Tapi sabuik, kambiang udah sabananyo naik haji, tiok malam mancigok kamari. Elok. Siapa? Siapa? Nampak siapa? Siapa? Siapa?